Pakiah haji daunnyo rapek, disiram di sanjo rayo. Sadampiang dunia jo akhirat samo dipakai kaduonyo. Petani turun ke sawah, menanam padi tak kenal lelah. Hati mengharap hasil. Manga ko, Kek? Iko ka ladang. Ka ladang a ko, Kek? Oh, ko ladang, oh, Pakiah Haji namo. Nan Pakiah Haji ko dek curo anak Pakiah ingin naiak haji. Kanyo ado pituah ko. Pakiah haji daunnyo rapek, disiram di sanjo rayo. Sadampiang dunia jo akhirat samo dipakai kaduonyo. Oh, iyo. Ah, iko lah. Di ma cu di ko? Dari balai, Kek. Oh, ka balai? Iyo. Oh, iyo. Lai ado nan bajua ka balai? Indak, Kek. Ah, manga ka balai? Pi malancong sajo, Kek. Oh, malancong. Eloklah ka ladang, wak ka balai malancong-lancong, mabiah-biah ari. Yo kan, dek itu ndak tahu tadi, Kek, ah. Oh, kan kini lah tahu. Alah, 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 Kek. Ayo. Elok wak ka ladang, oh, boleh wak batanam tanaman tuo. Iyo, iyo. Jadi kana-kana dek anak cucu, ah, mampaeknyo. Ah, yo, wak suai karajo lu, yo. Jadi, Kek, lah. Lamonyo Kek manjadi kakek, Kek? Oh, sajak abih maso tu mudo. Oh. Lah, Kek, wak misi lu, Kek. Yo, elok-elok di jalan. Assalamualaikum, Kek.